Lihlumelo Educare Center in Motherwell, which was established last year and already has over 60 children learning at this institute, held an event to teach children about their culture and heritage with the aim of celebrating Heritage Month. Ndizivule ingcango nge-14 ka-April 2024. Waphela unyaka uphele into nabantwana abayi-27, but this year i-total number yabantwana ngu-67. So sikhulile kakhulu, ndinenkxaso ye-community ne-stakeholders around me nabazali ke. So esona sizathu soba ngaba senze le event, I was once a child yokwam bendisuka ebuntwaneni, but ndithi ngoku xa ndisi-assessa where I come from, ndifumanisa uba bendingayazi uba what is our heritage thina singabantu abamnyama. Ndaqonda uba given an opportunity that ndiraise abantwana, because I treat these children as though they are mine. I develop them in every key focus of your development. So part of that is for them abantwana bazazi who they are, because that is very much important for ngomso uzaba ngubani na. Ukuzazi kwakho bangubani kudetermine kuxela ba uzivelishwa kangakanani wena ungumntu. Company yethu ibizwa uCount, COUNT. That's corporate organization. It's a corporate organization for numeracy and training. So what we're doing tina as the organization, sikhona la ku-PE, sifike as ifunda, sinefunda yethu engala e-PE, but sisebenza closely with uMasinyosana, which is one of the organizations that sebenza kuma-centers. So what we're doing tina as uCount, sincedisa abantwana kakhulukazi kwi-mathematics and science and play, because we believe ukuthi abantwana bafunda kangcono if bedlala. So all the maths activities and nature activities esizenzayo siyadlala ne sithi sifunda sidlala. So kuma-crèches esinawo la e-PE siqale nama-centers awu-10. There was last year. Sasebenza now up until now sa-eda awu-5, which is Lihlumelo is one of the new centers. The Office of Ward 56 Councillor says it has consistently supported institutions like Lihlumelo Educare Center by providing learning equipment to help children with their education. Simncedile mama nge-stakeholders thile esikhona into yokokuba mani nangumama. Umama akho nto ikhona, but ke ngoku ke singenelela njani apha kumama, uyabo. Nyhani ke ndahlala phantsi ne-stakeholders sikhona plus nomama. Parents could not contain their excitement about the work that Lihlumelo Educare Center is doing for their children. Bakho kwale ndawo kwenze umohluko, nothi emntaneni yedwa nasempilweni yam. Andisafundisi kakhulu ngoba umntwana ndifumanisa into yokokuba uza sephuhlile sendikhokela into yokokuba mandenze ntoni nantoni. And umntwana xa esekritshi xa kukho into erongo umbona ngokuthi xa kuzawusa umbone ekhala nxa umvusa, but ndifumaniseke owam umzukulwana ulangazelela seyingomgqibelo. Vakamandi kakhulu because umntanam into azenzayo bekade engazenzi ngoba behlele endlini. Uyakwazi ufunda, uyazikwazi inyanga, uyamazi nomema amfundisayo, uyayazi nento ayitya yeChris. Uyathetha utalkative ngayo yonke into yaseChris esikolweni. So ndiyavuya kakhulu mna ukuba kule ndawo. Ngenhliziyo yami yonke ndilapha ndithi God bless you, Glosisi usiphathele abantwana bethu. Lihlumelo Educare Center says it will continue to hold events like this each and every year, but it needs support from the municipality and private institutions. Reporting for MPK News, I'm Asandile Njung.